Minister Mike Noersalim u Binnenlandse Zaken tei waka go a di HPG Latour-school. Hën de kaita wan lagi sikoo, wan josijosi sikoo a di së u Latour ala sö. Di minister go ala u di de bi hoi san den ta kai wan voorleesdag dade sikoo mii. Minister Mike Noersalim lesi wan pisi kumutu a di buku De Hemelbrug u masa Gerrit Baron. A lesi wan hanse pisi kumutu a di lɔpei buku naandë sö dade sikoo mii. Di minister lesi wan hanse pisi kumutu a di buku, boiti di dë, a bi dë wan interactieve sessie. Hën de kaita nëën wanwan bi du di soni, ma a tei wan sikoo mii ko taampu ku ën a di klasi fesi u lesi di lɔpei buku aki. Sö seei tu a kanda ën a baya ku dee sikoo mii. Di minister konda soni u fosuten dade mii, ma sö seei tu a konda soni di ta pasa nöunöu aki dade mii tu. A piki de taa de musu ta lesi buku. De musu lesi buku hia, bika a dë sö taa te i ta lesi buku, nöö i ta sabi soni möön bunu. Wan u dee jefrou u di sikoo de kai Maridi Kodongen Jones tja ko a fesi taa dee mii u nöunöu aki sö de ná ta kë lesi buku möön, de á ta fusutan di soni di de kai lesi. Ma a dë sö taa te i ta lesi buku, nöö i ta sabi soni, ën di fusutan fii ta ontwikkel, nöö i nango ku fesi. Di jefrou aki feni ën wan piisii soni taa di minister ko a di sikoo aki a dee sikoo mii. Di voorleesdag ta hoi u di a dë sö taa de kë heepi dee Saanan mii u ko möön sabi lesi. De musu ta lesi buku möön hia. Ma sö seei tu, dee pikin mii buku dee ta sikifi, dee mii musu ko sabi de, ën de musu ta lesi de, u di taalgebruik u de, hën de kaita di Holansi töngo u de musu ko möön bunu. Fanafu di jaa 2000 di dag aki ta hoi. Di agrarische sector a Saana, hën de kaita di paandi soni a Saana, dë wan bulangreiki soni da di köndë aki sö. U ta si di soni aki a umeni peipei futu. Wan u dee fasi te kaa u ta si di soni aki, nöö hën de kaita di tesi di di ministerie u LVV ta tei ku di paandi u di hei goon alisi a Saana. A dee daka dee pasa u baka aki, nöö de go tei wan tesi baka a di së u Papa Tam a Maawina. Ala sö de go tei wan tesi ku di paandi u di hei goon alisi. Di minister u LVV, a makandii ku wan delegatie u di ministerie u Regionale Ontwikkeling, ku di residerende ambassadeur u Brasili köndë a Saana, de tei waka go a Papa Tam go luku unfa di hei goon alisi paandi ala sö. A Papa Tam ala, ala da wan u dee kamia te kaa de ta tei tesi ku di hei goon alisi. De paandi hii sowtu peipei variëteit, hën de kaita hii sowtu peipei hei goon alisi, de paandi ala sö u luku fa a ta nasi. Di paandi u di hei goon alisi aki, hën da di project aki, dë wan wooko makandii u Saana, Brasili köndë ku Nieuw-Zeeland. De ta du di lɔpei wooko aki u luku unfa di hei goon alisi sa paandi a wan oto fasi a Saana. Di möni u biya di project aki ta kumutu a di së u Nieuw-Zeeland. Saana ta buta wan pikin pisi möni a dendu. Brasili köndë ta ko ku di expertise u de, hën de kaita di sabi di de abi a di pisi u di technisch soni. Hën de kaita di sabi di de abi u paandi di hei goon alisi, nöö ku ën de ta ko u ko lei dee Saanaman. Nöunöu aki, nöö de si kaa taa di productie, hën de kaita di paandi u hei goon alisi, ta mei taa alisi ta ko möön hia a di köndë. E de luku a di së u Mongo ala, nöö de si taa drie maal di alisi u de go möön ku fesi. Hën de kaita e de bi ta koti wan saku, nöö nöunöu de ta koti dii saku. Masa Suresh Algoe, hën da di minister u LVV, tja ko a fesi taa hii sowtu peipei hei goon alisi de tja ko paandi a Saana nöunöu kaa u tesi luku unfa soni fi ën ta wooko. Nöunöu aki, de dë ta suku möön kwaliteit wan u paandi u di alisi fuu musu ko möön hia a di köndë aki. Di paandi u hei goon alisi a Saana dë wan soni di musu heepi u taa alisi fuu ná musu kaba a di köndë aki. E u luku dee soni dee ta pasa a goon liba di ta tja di paandi u alisi ko a gevaar, hën de kaita de ta mei taa paandi u alisi sa go ku baka. Hii sowtu peipei soni ta pasa, ma di hei goon alisi sa heepi u. Ná dee soni dee ta pasa a goon liba nöö u musu luku, ma u musu luku taa di klimaat, hën de kaita di weer fuu ta tooka. Nöö di soni dë seei dë wan soni di sa tja di alisi go ku baka. Ma di hei goon alisi, nöö te i paandi ën, nöö i abi wan möön seikerheid taa u abi alisi u wan hii pisi ten fu u sa tan njan a di köndë fu u aki. Di paandi u di hei goon alisi, nöö a booko pondo a Tjoni ku Papa Tam de tei prufu fëën kaa, hën de kai taa de paandi ën luku unfa a ta wooko. Di project aki bigi a di yaa 2015. Ee soni u di paandi u di hei goon alisi aki waka bunu, nöö a o dë wan bunu soni da u a Saana. Di Beveiliging en Bijstandsdienst Suriname, BBS, bigi seeka soniu de u abi möön hia wookoma. Di soni di de du, de tei sëmbë u buta a di opleiding u toon BBS'er. De tei 81 sëmbë u go tei lei u du di lɔpei wooko aki. A dee 81 sëmbë aki, i abi 11 mujëë sëmbë ku 70 womi nëngë. Di guupu sëmbë aki kumutu a di hoofdkwartier hën da di kantoo u BBS a Faneti Sika Staati go a Ayoko Kazerne. U sabi Ayoko Kazerne möön bunu kuma BBZ a Baka Zanderij. De tan ala wan hii wiki u kisi lei. Di waarnemend hoofd u BBS, misi Sandra Klaver, fankudee sëmbë aki unfa de kumutu go a di opleiding aki sö. A fankudee a da de taanga sinki u de du di opleiding aki, a kon da de taa de musu luku deseei bunu, du dee soni di de musu du u de sa pasa di opleiding aki. A kon da taa de be abi u tei sëmbë a di lɔ opleiding aki u di a dë sö taa wan hii pisi ten kaa de na a sëmbë tjika u du di wooko u BBS. A tja kon a fesi tu taa ee hiibiwan sëmbë di go a di opleiding aki slaag, de pasa di opleiding aki, nöö sëmbë o dë tjika u de buta a di lɔpei wooko di de musu du. Kamia hia te kaa de musu buta sëmbë. Ee hiibiwan sëmbë di go a di opleiding nöunöu de slaag, nöö de abi sëmbë tjika u buta a dee kamia di dë jabijabi. A di wiki di dee sëmbë aki dë a Ayoko Kazerne ala, nöö di waarnemend minister u Justitie en Politie, masa Ferdinand Welzijn, bi tei waka go luku de ala sö. A dë fanöudu taa i musu abi bunbuu sëmbë di kisi bunbuu lei u du di lɔpei wooko aki. Hën mei baa de seeka di lei buta a wan bunu fasi u te dee sëmbë aki kaba, de sa dë bunbuu u du di wooko di de kisi di lei u de du. U sa bia di opleiding aki sö, nöö de tei sëmbë a dee peipei gewapende machten u da dee sëmbë aki lei. De tei sëmbë a Nationaal Leger Suriname, Korps Politie Suriname, Korps Brandweer Suriname, Korps Penitentiaire Ambtenaren Suriname, ku dee sëmbë u BBS seei. Di gaan komandanti u di opleiding aki, da di eerste luitenant masa Brian Landveld. Masa Brian Landveld tja tja kon a fesi unfa a feni u di lɔ guupu aki. Di wiki di de bi dë ala u kisi opleiding abi kömakiliki poi. Ma dee sëmbë di go a di opleiding u BBS aki, nöö de mei möiti u de sa du hii soni kuma fa a musu dë. A di lasiti daka u di opleiding, nöö dee rekrute u BBS bi musu waka kumutu a Scoutenpost Latour go a di hoofdkwartier u BBS a Faneti Sika Staati. Di de waka dou a di hoofdkwartier u BBS ala sö, nöö di sëmbë di be a di faantuwowtu u di opleiding aki, tënë dee sëmbë aki buta a di maw u di hoofd u BBS, misi Sandra Klaver. Fanafu nöunöu, nöö de o go lei di pisi di de kai theorie, hën de kai taa de o go lei soni a buku. 6 liba longi de o tei di lɔpei opleiding aki sö.